Hello guys, jotono lamsogo ani channel o tei jotono no phung kaham. Chwng tini hinkhe kisa aguli thangnai kisa samung tongo. Hinkhe ang nogo vlog khai manliya, tabuk kisa sorogo phai se vlog khai se o, hinkhe ani dol no kisa naisingwi tongo ang. Hinkhe chini gari rok tongo, gari rok phaijak no. Hinkhe bono naisingwi tong kisa lewi tongkha. Chwng aro soina nango, 11ta o soina nango aguli bo, hinkhe chwng tabuk hinkhe nokhorjak 7ta, 7:30 baji tongkha. Hinkhe tabuk phano se ani dol sokpaiya kho, hinkhe bono naisingwi tongkho. Tei bo bai bo norokno malainai, hinkhe norok nai tongdi, ani vlog je kari nai tongdi. Guys, hinkhe chwng tabuk hinkhe thalai tongo, ani dol malai rikha, hinkhe chwng thai tongo. Norok nai tongdi pura, ani vlog je kari. Gari sokpailaijak, achuklaijak. Guys, ang tabuk khe sokpaikha. Finally guys, tabukno sokpai paikha chini samung nangmani jaga o, hinkhe pura onek kolom sukha, onek kolom sukha, bokhorok ba aswkno mihimkha pura. Ang gari rok aswk kaya balukha bwla, hinkhe pura bokhorok mihim sukha guys, tabukno sokpai paio, hinkhe norok nai tongdi ani vlog chaya karwi, hinkhe chwng tabuk hinkhe chwng tabuk hinkhe office o hapsinai, hinkhe ani dol masa hinkhe onek, onek, onek kwbakha bo, onek kwbakha, hinkhe ang hinkhe kwbaliya kaham no wngkha. Finally, chwng tabuk hinkhe chini sir bai malai paikha, hinkhe chini sir sao norok phaimani bai rest rok haikhe rin sao, hinkhe hostel o berai naikhe rin sao, hinkhe chwng tabuk bono hostel kisa berai lai tongo, kisa beraina nai tongo, hinkhe chini o jaga o borok kwbangma kwtal phaijak tongo omo hostel o, hinkhe chwng tabuk o hostel ni borok bai kisa malainai tei kok rok salainai kisa sa malainai gina borok bai bo, hinkhe norok nai tongdi vlog se karwi. Finally, tabuk hinkhe chwng hostel o khorok pailaikha, pura berai pailaikha, hinkhe tei oroni borok bai kok khe salai paikha, kwtal borok rok bai bo kok rok salai pailaikha, guys, hinkhe chwng tabuk hinkhe cha nungna, guys, lengkha onekno cha nungna hinkhe malainai teisa. Tabuk hinkhe tungsukha hinkhe chwng thanda painani bagwi tabuk teisa dogan thang nai tongo, hinkhe chwng agi borok no aswk tongwi thangkha, aswk tongwi thangkha, hinkhe tini teisa o jaga ni jaga soi phikha onek tongthokha, hinkhe tei chwngbo samung nangwi phaio, haiphano hinkhe. Tabuk khe dogan khe thana nai tongo. Dogan thalai sina? Tabuk hwnkhe chwng dogan thanglai tongo. Hwnkhe norok nai tongdi. Nano ma chwng tongphuru khumrok kaiya na, tamo bwswk khum naithok kaisa gana naidi. Chwng tongphuru khe naithokya khe tongo, naila naila khum. Pura kaham kaham tong tongkha, ta khe. Hamya satungo pura thanda paina thalai tongo mili bai. Hinkhe norok nai tongdi chini vlog o chaya kare. Oi, nwng agi or tongphuru to tongthokjak. Tabuk khe tongthok. Tabuk khe tongthok hino tongo. Chwng agi tongphuru mwswk phiri khe mane tongthok ya ta se. Tongthok ya na, abse ang koron thana sum sum le tina sku tongthok kha. O jaga o de bo mane borok kwtal phaiya tongo. Hinkhe chwng aborok nugwi tei tong thana mwswk tongkha pura nugwi. Hello guys, jesa haino hai phaibi sukha norokni bwskango, hwnkhe chwng tabuk hwnkhe pura okay khlai chini samung okay pura paikha. Tabuk hwnkhe chini tei kaisa dolo naisingwi tongo, hwnkhe bini samung paikha hwnkhe no chwng tabuk thanglaisinai nogo, pura onek tini tongthokjak oro sokpaiya aswk dini pore. Hwnkhe tabuk hwnkhe nogo thangna bai pura gari kalaijak guys, chwng tabuk hwnkhe norokno jotono no hambai pura puila hoite paithak jora ani vlog naitongmani bagwi, hwnkhe chini vlog hwnkhe tini oro pairisinai. Ang nogo aswk vlog khai manglak, bokhorok rok khe sa mihimwi tongkha gari kaya balokmani bai guys, hwnkhe oro paisinai vlog, tata.